N kẽng yũ vɩɩm tɛka. Yẽ poorẽ d pʋʋsa zãma wã fãa ne lislaangã pʋʋsgo. Wẽnna tɩlg d fãa gilli, la Wẽnna yolsdo, Wẽnna maan d fãa gilla barka. Aywa, rɩlla sã n yaa ne sokra mosã, wilgame tɩ yaa koom pugli wala sẽn sokda d pa bãmba gũus n gesame tɩ bãmb rogdbã b me n dɩka bãmba n tʋg n kõ neba n yaa sɩdba, la sɩdbã dĩinã pa sẽn maneg ye. Yaa wa neb sẽn wa n vẽneg b lislaangõ, b waame wa vẽneg b lislaangõ tɩ b tikri mosã n dɩk kom-pugli wa n kõba. La wat n mikame tɩ b sã n maan furã, furã loogd poore wat n toeema dĩinã tɩ wa pa lislaangẽ, tɩ bãmb me rat n bao vẽenem yel-kãngã pʋgẽ. Rɩlla tõnd me tagsdame tɩ gomda yaa wala b tɩ yaa waazu pẽnegdã, gomda yaa teesgo. Tõnd me sẽn fasem sokrã pʋgẽ, yaa wala kom-pugli wã ratame n tees b rogdba. Rɩlla woto wilgdame tɩ kom-pugli wã Wẽnnaam sõngd poore, bãmb yẽ wõnda wa b yẽka dĩinã pʋgẽ. Yãmb la sẽn mi tɩ lislaangã dĩinã yaa Wẽnnaam sore. Wẽnnaam sorame, Wẽnnaam saglame tɩ d sõng Wẽnnaam sora tɩ kẽng taoore, la saaga wa tʋm-tʋʋmd sẽn na n lebs Wẽnnaam dĩinã poorẽ. Wẽnnaam sorame kẽng taoorã yaa dĩinã zãma wã sẽn na n fɩɩgd tɩ dĩinã zãma wã kẽng taoor n paasde. Bada lislaam sã n yaa raowa n fur pag sẽn yaa lislaam, maa tɩ pag yaa lislaam n fur rao sẽn yaa lislaam, Wẽnnaam sakr poore, Wẽnnaam sã n wa laok b biiga, biiga me yita lislaam. Yẽla yaa paasg ne lislaam, pa woog ne lislaangã ye. Yaa dĩinã sẽn na kɩt dĩnã la d poorẽ yĩnga n kɩt lislaangã meng n gɩdge lislaangã gɩdga tõnd lislaamba, d ra rɩkd bi-puugl n tɩ kõ ned sẽn pa lislaam. Donc yẽ yaa bũmb sẽn gɩdg lislaangã pʋgẽ, tɩ lislaam pa rɩkda bi-pugla n kõ ned sẽn pa lislaam ye. Bad yãmb fãa la sẽn mi tɩ Wẽnnaam boome tɩ rao n yɩɩd paga. Yẽ yaa bũmb sẽn pa tar sika, rao n yɩɩd paga, rao me n zãad paga. Bõn kɩ tɩ noor wʋsgɔ pag gõdgdame n tũ raoã. Tɩ fo sã n dɩk bi-pugla, a yaa lislaam wo, a pa lislaam wo, n kõ sɩda, sɩda menga sã n yaa lislaam tɩlga, Wẽnnaam sakr poorẽ, pag na n tũu sɩda. La ãmba sã n mik fo rɩka bi-pugl sẽn yaa lislaam, a dĩinã sẽn yaa to-to fãa, fo sã n tʋg n dɩka n kõ rao sẽn pa lislaam, a sã n pa Wẽnnaam sõng yẽ baas ne lislaam na n yɩ poore. Bade sɩda sẽn pa lislaam n sa wa, sɩda n zãad yẽla, sɩda n so yẽla, baasg fãa sã n pa Wẽnnaam n sõng bala, a na wa naaga sɩdẽ wã. Wẽnnaam sã n leb kõb koamba tɩ ba wa pa lislaam ye, kõm-bãmbã yɩ lislaam na n yɩ toogo. Y woto n kɩt mosã tɩ yaa wa sẽn yel koɛɛ-koɛɛga Wẽnnaam dĩinã gɩdgame tɩ d ra rɩkd biig n kõ ned sẽn pa lislaam ye. La yaa sɩda, tõnd zamaanã ka nina tõe n wa vẽnega a lislaamã. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yalg lislaamã, Wẽnna kɩ tɩ sẽn pa b lislaamba, Wẽnna kɩ tɩ b tuubi n yɩ lislaamba. La bũmba fãa rata vẽene, rata kaset. Baa ned wa n vẽnega lislaamã la a sɩng bi-pugl kosgo, bɩ yãmb me yɩ nekdb kɔa tɩ ba dɛ fo lislaangã ne bi-pugla kosgo a pa tũ taab wa, a pa tũ taabe. Fo tɩ wa tʋg n sikame tɩ m yaa lislaam n dat bi-pugla ka wa zĩ gomd n be ka pa ne mosbɩ. Sẽn yaa lislaam ning yãmb n da sɩng n mi yaa t'a lislaangã tabendame yaa tɩ yãmb tar kaset ne a lislaangã yaa yẽ pa le yaa gom toog yelo, yẽ yaa yãmb sẽn mi. La yã wã soaba mosã a wa n vẽnega lislaangã, la est ce que yãmb mii la sõma bɩ? Yãmb bãnga lislaangã sɩngr bɩ? Yãmb bãnga lislaangã hakɩɩk bɩ? Yela wãnkat kãngã wã la rɩk n bi-pugl n kõ woto pa zemse. Bala tõnd sã n kelg tõnd nabiyaamã sẽn sagl tõnda sallallahu alayhi wa sallam, hadis ning sẽn wa tɩ nabiyaam yeelame alayhi salatu wasalam: ida jaakum man tardawna dinahu wa khuluqah fazawijuh, illa taf'alu takun fitnatun fi l-ardi wa fasadun arid. Nabiyaamã yeelame alayhi salatu wasalam: ned sã n wa yãmb neng n dat yãmb bi-pugla, bɩ yãmb gesa soaba dĩinã la ya gesa zʋgd. Yãmb sã n ges tɩ yãmb yara soaba, yãmb sã n yara soaba dĩinã la y yara zʋgda, bɩ y sak mosã t'a loe. Yem tɩ yãmb na n yara dĩin wa, fo wa yar ned dĩin, fo sẽn na n mi dĩinã alhaal wa, fo na n tar kaset namba t'a lislaangã sɩd tabendame wa, yẽla fo na n yara, fo na n yara bũmb ning fo sẽn pa mi bɩ. La y leb n yara soab zʋgd yaa yãmb pa gete. Dĩinã sẽn wilga yaa woto. Woto n kɩt mosã tɩ rat n tɩ maag n meng zĩnd yellã pʋgẽ. Basa soaba wa n vẽnega lislaangõ dat yãmb bi-pugla, yãmb maagda y menga n vees neda sõma, y maagda y meng n pʋg neda sõma. Wa paam hakɩɩka t'a lislaangã manega, a lislaangã tabenda wakat kãngã mosã yel ka be Wẽnnaam sakr poore, yãmb kẽ fula yɛl pʋgẽ mosã ye. La ãmba yĩng yĩngr woto wã yẽ tõe wa baasa baasg sẽn pa sõma wa m yetɩ tõe n fulame, fula loogr poore tɩ b wa lebgẽ tɩ b dɩk sora tɩ sẽn pa lislaangã. Rɩla woto mosã wilgame tɩ yaa koɛɛgre sẽn yi rogdbã nengẽ. A yella wãnkat kãngã mosã fo me sã n wa tɩ maan koɛɛgre Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, koɛɛgr fãa tara ne alkadr la fur pʋgẽ koɛɛgrã yaa yel-bedre ba. Yãmb la mi tɩ fur yaa vɩɩm yelle, fur me yaa yõor yelle. Wala rao sã n fur paga bɩ a pag n fur sɩda, pa sẽn fur tɩ b na n welga taab wã, yaa b na zĩnda ne taab hal b yõor tɛka sãmba sabab n wa n kẽ soka. Yẽla fo sã n dɩk bɩ-puglem tɩ kõ sɩda t'a pa lislaamã, yaa fo hal ka vɩɩm, fo hal ka dũni ne laasr fãa wa. Dũni wã meng sã tɩ a tõe n paama dũni wʋm no tɩ sɩda sã n tar tõog la laasra do laasra na n tɩ yẽ wãna tɩ ninsaal fãa me yaool n pa na n pa dũniyã laasra la baasg zĩigã. Fo sã n pa kẽng laasr ne dĩin yaa fo yella fãa gill sãamame la fo rogda sã n wa tɩ sãam fo bii vɩɩm yaa wa tɩ sãama laasr yaa fo yẽ na n yɩ wãn Wẽnnaam nengẽ. Mi tɩ yã wa yaa yel meng meng dɛ bɩ d maan gũusg dɛ al yella pa reem yelle, yella pa dũni wʋm noog yell dɛ d maan gũusg hal sõma tɩ tõnd sã n tɩ kom-pugl wã tɩ kõ neb sẽn pa lislaamba dũni nonglem yĩnga, dũni raab yĩnga. Hakɩɩka dũni ka mengã y pa na n paam wʋm noog ye, y pa na n paam zu-noog dũni ka, y pa gom laasrẽ ye. La Wẽnna zãaga ne yel-kãnga yella d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngd fãa tɩ d manegd alhaal namba. Wẽnna sõng rogdba tɩ b sõng b kom-pugl wã n kõ b dĩin zĩisi b dĩinã sẽn na manegɛ. La Wẽnna kãndg bɛlgdbame, bala bãmba yaa bɛlgdb kɔa wa tɩ n belgd lislaamba. La yaa fo n wõnd sẽn da belgd wa tɩ n belgd fo, yaa fo n wõnd sẽn da belg wa tɩ n belgd fo. La ka fo sã n pa wõnd sẽn da belg pa belgd dɛ bɩ yãmb la maan mensã neb sẽn na belge, la maan mensã neb sẽn sõm bõn wa tɩ n belgd yãmba, la maan rɩ kɔa yãmb me maan mensã tɩrse, maan mensã lislaambã hakɩɩka tɩ lislaam hakɩɩka ned pa wa tɩ n zĩig n belgda kɔa. La Wẽnnaam kell n paasd kãndgre, Wẽnnaam maan d gũudum, Wẽnna sõngd fãa n baasd ne naam. Aywa, bon, sokra la ta tãabo la na n baasa ne yembr bala man sug tɩ wakatame yaa alhaali wã yaa nabi taabã m sokrame tɩ bãag tar bãmb tɩ ya wa rʋʋnʋmã bãaga. Bon, la mam sãn kẽma sã yɩl n t'a sa gilla yaa toog kɔa. Donc bãmb menga wat n wã n kong n yika n bal n yãk koomã n waal b meng bala. Bon, bãmb me yɩ yõg n pʋʋs kɔa tɩ bãmb sokda alhaal kõo sã, bãmb pʋʋsga alhaal yaa wãna wãna ma kẽ boonga la bãmb tõe n dɩk. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Ma biiga sokrã yaa sẽn tar tõk ne tũudmã sẽn wa pʋʋsga. Yãmb la mi tɩ lislaangã pʋgẽ, lislaam sã n na n pʋʋsa rɩlame t'a yɩlga menga sã n mikame tɩ yaa koom n kao tɩ pa wala gẽnaab n tara yaa zẽk la a yõg koom la ãmba sã n mikame tɩ yaa gẽnaab rɩla so wa y fãa sẽn mi lislaangã sẽn gãneg to-to ninga la pʋʋsg yaool n maneg rɩla rʋʋdem me naaga bõe, rʋʋdem me naagda sẽn yidgd koom ãdem-biig sã n doode a koomã yidgame, a koomã sãama yɩla lebg n yõg koom. La ma biiga sokra mosã yẽ neng wã yaa bãag n tara tɩ rʋʋdmã pa wãagd wote wilgame t'a tõeme n doode la rʋʋdmã ket n yitame yẽ la m tɩ salasl baool yaa rʋʋd gɩrsɛ pa ne mosã bɩ tɩ yaa bãag sẽn mi n paam ãdem-biiga aywa tɩ sɩd yaa zu-loɛɛg. Yẽ sokda mosã yaa wa yɩlgra wɛɛngẽ wa yẽ sã n kẽ yẽgẽ wã n na n doode yẽ rʋʋtame n dood tɩ la rʋʋdmã pa sat gilli yẽ wat n mak n kongã n bal n wãaga yã koom bal mes-mes taoorã la yẽ yiki yõka koom n pʋʋsdẽ tɩ rʋʋdmã tõe n wa ket n yit kɔa tɩ yaa mi tɩ ned me sã n pʋʋs ne rẽgdo a pʋʋsg pa manegde. La yẽ neng wã sẽn yaa bãagã mosã yẽ neng alhaal yaa wãna. Lekr sẽn be zĩ-kãngã mosã yaa tɩ bãng tɩ Wẽnnaam yaa yolsg naaba, Wẽnnaam sẽn yaa yolsg naabã sã n mikame tɩ yaa bãag n tar lislaamã, Wẽnd meng mii bãagã tĩirgo tɩ yaa Wẽnnaam koldgo wã get lislaamã pipi a maanda sugr ne Wẽnnaam sẽn kolg la a bao yel-sõmd Wẽnnaam nengẽ la yẽ me tɩpda a pãn tõog tɛka. Wẽnnaam sã n wa t'a paam tɩɩm, alhamdulillah, la tɩɩmã sã n pa paam t'a ket n tɩpdẽ, Wẽnnaam lomsã, Wẽnnaam lomsame, Wẽnnaam basdame tɩ looge rɩkɩta mosã yẽ mengã modg bale tɩ wakat sã n ta tɩ yẽ me maana sẽn tõe n yɩlg menga wa a zẽke la a yõk koom yẽ poorẽ mosã a pʋʋsda a pʋʋsgo baa tɩ rʋʋdmã wata a pʋʋsda n bala la yẽ me modg bala n kogla menga wa pʋʋsgã pʋgẽ bala lislaam sõma naaga zãma n pʋʋso wakat kã yẽ me kogenda a menga baa tɩ rʋʋdmã sã na wa yime bɩ la wa yɩ sabab n nams ned a to maa wa nam wa sã n misra kɔa yẽ me sã n kogla meng sõma bala a pʋʋsda a pʋʋsgɔ tɩ yel ka be. Wẽnnaam sakr poorẽ a pʋʋsg reegda. Wã pʋʋsg reegdame bad Wẽnnaam yaa soaba tɩ yaa wa sẽn yeela Wẽnnaam pa weoogã dĩinã sẽn wat n keng wã fãa Wẽnnaam lomsdã wã me sẽn yaa bãagã Wẽnnaam mii bãagã tĩiri Wẽnnaam reegda a soab pʋʋsgo Wẽnnaam yaafda a soaba la d kota soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna loms bãasã Wẽnna kõt mabiiga laafɩ Wẽnna kõt fãa gilla laafɩ la Wẽnna reeg d tũudum Wẽnna yaaf d zũnub namba naam aywa yella wilgame tɩ sogsgã a sõora ra yɩɩda woto la yaa wankatã tõnd me wanga pa yɩ pĩnd ye bad rũndã la sẽn yaa dimaas daare d ra zĩnda zĩiga to tʋm kãensã buud kɔa la yõ sẽn dat n wa baas ka Wẽnnaam sak loogr poore la en tout cas pipi d pẽgda d soaba Wẽnnaam wʋsgo n pʋʋsd Wẽnd barka ne Wẽnd sẽn maan segl sõngo tɩ tʋʋmã sɩng hal rabɩtɩ arzũma wa baas rũndã sẽn yaa dimaas tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam bark wʋsgo ne tʋʋmdã menga sẽn tõog n tʋma hal woto tõka baasgã la Wẽnnaam segl sõngã yaa Wẽnnaam yɩɩdl leb n yaa Wẽnnaam neemã kãsenga tɩ som tɩ d pʋʋs Wẽnd barka tɩ bala tʋʋmd sã n tʋm a sẽn wa n yaa alsal ning fãa la tʋʋmdã sẽn tõog n tʋma yaa Wẽnnaam neemã tɩ d pʋʋsd Wẽnd barka bad Wẽnnaam pʋlmame tɩ Wẽnd sã n maan y neemã tɩ y pʋʋs bark Wẽnd paasda yela d pʋʋsda Wẽnnaam bark ne neemã wã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas n kõdg Wẽnnaam barka pʋʋsg poorẽ d na n pʋʋsa tʋʋmda sababa soaba yaa wa sẽn da gom tɩ loogã mim tɩ a tẽngã biiga yẽ me maanda nidg pãnga n dat tɩ yẽ me ba yirã manega pa ne wã n kɩtɛ pipi yãmb neem t'a me zaka ka tɩ yã wã menga zag bãmba taab menga baa tɩ ya tẽngã pʋgẽ tɩ tõe n ba wa taab n pa neem kɔa t'a wa me ka fãa yaa sẽn na n développe tẽngã wã bade zamaan rata meebo tẽnsã rata meebo yẽ me sẽn wa n me ka wa yaa paasa tẽngã valɛɛr wa paasa tẽngã taoor kẽnde la a pa tek rɩba de a yeelame tɩ dũni vɩɩmã baa t'a noom to-to ad bɩ yẽla sẽn pa na n pa dũni ka wa Wẽnnaam me sẽn naana yembsã yaa dĩinã yĩng la Wẽnnaam naaneba Wẽnnaam naana yemsã n tʋb tɩ Wẽnnaam tũudmã me pa tõe n tũ tɩ manega rẽndame tɩ bãngr n dãng taoore pa yete wã kɩ tɩ lislaangã dĩinã a dɩka bãngr n ning taoore tɩ lislaam wo lislaamã a yaa rao maa t'a yaa paga a sõm n yɩ bãng baooda t'a sẽn tũud Wẽnda a tũuda Wẽnnaam ne vẽenem a yɩl d mabiigame alhamdulillah Wẽnnaam sõngame a sẽn wa n mi zĩiga ka wã a maana misr wa y fãa sẽn ne wã la a pa tek rẽ me bal ye a kell n maana nidg pãnga tɩ yʋʋmd fãa yelli b yõgenda tʋʋm kãnga yãmb tɩ tʋʋm kãngã me yaa wa n yetɩ séminaire la tʋʋmda menga yaa bõe tʋʋmda yaa Wẽnnaam dĩinã taasgo yaa bãngrã taasgo Wẽnnaam sakr poore sẽn yaa dĩinã bãngrã woto n kɩt mosã tɩ yaa rõnda wala a tãab n soaba tʋʋmda sẽn tʋm tall n meng ka Wẽnnaam sõngr poore a yẽla tõnd me naagda taaba n maanda doose tɩ Wẽnnaam paasa paanga la Wẽnnaam maana paanga barka la Wẽnnaam kell n paasa nidg pãnga t'a kell n kẽng ne tʋʋm kãnga nekd sẽn nekd ka mosã yaa ned fãa yil bãnge fo sã n tʋmd Wẽnnaam dĩinã tʋʋma keng pãng bal n yɩlg fo ania wã Wẽnnaam yĩnga ned sã n tʋmd dĩinã tʋʋma bɩ a keng pãnga t'a ania wã yɩ Wẽnnaam yĩnga la f bas nebã dɛ nebã pẽga fo tʋʋmda wo nebã pa pẽg fo tʋʋmda wo nebã waa wʋsg wo nebã waa bilf wo fo sẽn tʋm tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga sekame fo yem-sõmda na n pida Wẽnnaam nengẽ wa fo yel-sõmda na n pida Wẽnnaam nengẽ n le paasdmẽ yaa tʋʋmda na n wʋma biisi nebã nong wo nebã pa nong wo na n wʋma biisi bade yaa Wẽnnaam n pʋlemde wɛ in tansurullah yansurkum wa yuthabitu aqdamakum y sã n sõng Wẽnde a na sõng ya sõngrã sẽn na n yɩ a soab mosã la d pa tõe n bãng kɔa sõngrã me sẽn na yɩ wakat ninga la d pa tõe n bãnge la ka Wẽnnaam pʋlengã pa yikd Wẽnnaam sẽn pʋlmã pa yikd ye la b yeela mosã sẽn yɩɩd neere la ãdem-biig fãa naag tʋʋm-sõng pʋgẽ la ka tʋʋm-sõng yẽ na n wʋma biisi tʋʋm-sõng na n zẽkame la fo naaga be bɩ yaa la sẽn data kɔa nek n ning sẽn nekda yaa nebã pa wa wʋsg ye tɩ yaool n mikame tɩ tʋʋmda sẽn tʋma yaa kom-sɩlga kominnã pʋgẽ kom-sɩlg me yaa b yetɩ yaa village nam sẽn ta pistã la a yoobe pa ne mosã bɩ rẽnda sɩd yaa zãma ka tɛka Wẽnnaam sakr poore la tʋʋmda sã n wa yaa woto a sɩd pa noom sũuri pa ne mosã bɩ la tõnd me tara tẽ-sõng ne Wẽnnaam tɩ Wẽnd sã n sakɛ tɩ ned ning me sẽn yaa ne tʋʋmdã yẽ me pa maan yam yiisgu a pa wãaga tẽebo tʋʋmda na n manega Wẽnd sakr poore yaa woto n kɩt mosã tɩ d na n pẽgba. N pʋʋs b barka la d kos Wẽnd n kõba tɩ Wẽnna kell n paas b nidg kãnga la Wẽnna kẽng ne b taoore. Leb n yaa woto yaa d na n pʋʋsa tẽngã rẽmba tɩ baa sẽn wa n yaa soab me d neeme tɩ baasg fãa teelg n be be, aywa, sõngr n be be. Bala tʋmd soabã tʋg tɩ yãmb wa tʋg ne tẽngã me nin-gĩinã, tẽngã taoor dẽmba. Alhamdulillah, Wẽnd sak poore yɩ yaa sẽn manegɛ wala rɩkɩta mosã d pʋʋsda tẽngã naaba, yaa tall f meng naaba pʋʋsdbame, d pʋʋsda d mabiigã Abdurahman. En tout cas tɩ d pʋʋsdba bark hal wʋsgo tɩ d neeme tɩ dĩinã yelle, en tout cas b kẽesa b toogo ne dĩinã yelle tɩ zĩis wʋsg d segda taaba tɩ yaa dĩinã zugu. Wãnkat kãn tõnd me maandba doose ne bãmb me sẽn yaa kom sɩd ka taoor soaba la b kẽes b toog ne dĩinã. Wala Wẽnna kell n paas b barka, paas b yõod woglem, kell n maan b gũudum la a zẽk b n paas. Leb n yaa woto yaa neb nins me sẽn tõog n wa yaa kom sɩlg komiinã zãma limaamsã moẽmbã sẽn tõog n wa ba yẽmba. En tout cas d maand yaa doose tɩ Wẽnna maan y barka la Wẽnna zẽk y daraja la Wẽnna paas y yel-sõmde la a paas y nidg pãnga. Nina me rat n waame la a pa tõog kɔa tõe tɩ sabab ning n gɩdg nina soaba la ka a nia wã bee waang bãmb rɛm fãa gilli fo sã n maan a nia na n wa tɩ bũmb ning gɩdg fo ay Wẽnd sakr fo paamda a nia yel-sõmde. D kota soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas nebã kãndgre ad yaa vẽenemã n mankde la tʋʋmda sẽn mi ya woto. Wala vẽenemã sã n mi n manke a tõe n wa ne yel-bãmba taaba la ka ya wa sẽn yeelã tʋʋmdã yɛla yaa fãa sẽn ne wala ya tẽngã biiga. Wẽnnaam me lomsa tʋʋmã n kõ a sɩd sakame n yadga yã wã n dat tɩ nebã wa paam yõodo la yeelem kõm wa nebã sã n pa fasem yella sõma yaa bõt n dɩka yɛla nenga to wa rɩkɩta mosã. Wẽnnaam dĩinã me yaa wa yãmb fãa sẽn mi wã, dĩinã me yaa Wẽnnaam sore tɩ yaa tɩlɛ ned ned fãa sẽn tar dĩinã vẽenem bee me kẽng pãng ne dĩinã sãeegre la dĩinã bool nebã n wa dĩinã pʋgẽ pa get mosã bɩ la ratame tɩ tõnd me d rɩk tẽ-sõngo, d rɩk tẽ-sõng nin-taaba, d yɩ neb nins me tɩ neer woo neer sẽn wa n bee n fãa, tɩ manegr woo manegr sẽn wa n bee n fãa bɩ d modg n yɩ tɛɛndba la d yɩ yãagdba tɩ bade fo me sã n teel neere n sõng neere fo yaa fo ne sẽn tɩ mao soab fãa yaa yentã. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋgẽ: wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wẽnnaam sagenda tõnd tɩ d sõng taaba ne sẽn yaa manegr woo sẽn yaa manegre la sẽn yaa wẽn-zoɛɛg tʋʋmde la d keng pãnga n zãagd meng ne wa sõng taaba ne wẽnga zũnub tʋʋma la wẽgdo la maan tɩ gãng todga la sõng taab yel-kãngã pʋgẽ ye. Yella zamaana me manegr yaa ye dĩinã manegre zamaanã manegre yaa tɩ sẽn na n sõng taaba neerã zugu wa bãngrã sãeegra yaa bool nebã n wa Wẽnnaam sora zugã yaa neer ka be n yɩɩd yã wã. D sã n sõng taab yel-kãngã pʋgã Wẽnd sakr poore yẽ manegd zagsã, yẽ manegd village namba, yẽ manegd tẽngã, yẽ manegd vɩɩmã. Ãdem-biisã sã n bãng Wẽnd n bãng Wẽnnaam sorã yel wẽnsã fãa boogdame tɩ Wẽnd sã n sak la nebã sũyã sã n yaa lika tɩ pa mi dĩinã a wata ne wẽnga zʋgda sãamdame wẽngã na n sãeegame la Wẽnna zãagd ne wẽnga woto kɩtame tɩ tõnd me ne tɩ tʋʋm-kãngã a yaa tʋʋmd sẽn sõngd zamaana, a yaa tʋʋmd sẽn paasd dĩinã pãnga, a zẽkda dĩinã mi tɩ kom-sɩlgme d sã n na n gese tõnd ne tẽedame tɩ lislaambã yẽ pa paoode kom-sɩlg komiinã pʋgẽ kɔa. Rɩla tʋʋmda yaa bãmb tʋʋmd wã yaa lislaambã tʋʋmde yaa sɩd tɩ tõnd neng n ka tõnd weela taaba tɩ mouvement sunnite la tɩ communauté muslima la tɩ woto la pa yã fãa la Wẽnnaam get wa. Wẽnnaam dat fo menga bao sɩd bala Wẽnnaam dĩinã sẽn yaa soaba modg bal n bãng Wẽnnaam dĩinã n tʋm pa ne mosã ned ba yẽ pa na n yaa wa to wa yaa Wẽnd n yaooda la fo sẽn dat n tũ Wẽnnaam n tʋg n dee yaooda modg n tũ Wẽnnaam tɩ yɩ sõma fo sẽn wa n yaa soab mosã fãa fo yẽ modg n tũ Wẽnnaam tɩ yɩ sõma fo tũ Wẽnnaam me tɩ yɩ sõma wame fo n na n tũ Wẽnnaam ne vẽenem pa sẽn na n pʋgd neb woto bala wa. Tõnd me zãmaan bũmb ning sẽn yaa tõnd me zu-loɛɛgã yaa pʋg taaba tõnd yaa neb sẽn pʋgd taab n pa baood bãngre yẽ me na n yɩ zu-loɛɛga pa ne d sã n na n pʋg taab woto tɩ pa tũ ne vẽenem a na wa yɩ zu-loɛɛga la d kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõngd fãa tɩ d yɩ neb sẽn na n baood vẽenem la d baood bãngre illa Wẽnnaam sã n sak t'a me tara tẽebo tɩ sẽn wata Wẽnd sã n sak n na n yɩ sõma. D na n kell n pʋʋsa karen-saam nambã d miime tɩ rõnda wã karen-saam nambã en tout cas b rogla wa piiga, b rogla wa piiga tɩ tɛm nambã yãka toor-toore mim tɩ rõnda me tɛmã b yãkame tɩ bõe yɛmb maana wa n paam Wẽnnaam nongre tɛmã la woto baa tɩ yaa yã wã meng tɛka yaa a seka nebã meng wa wa yɛmba fo sẽn yaa yẽ Wẽnnaam yɛmba yaa. Fo maanda wãna n paam Wẽnnaam nonglem. Yaa ãnd soab la sẽn pa rat Wẽnnaam nonglem? Yãmb ad n pa rat Wẽnnaam nonglem. Baa ned ning sẽn goamda wã meng, fo pa rata soaba la sẽn gomda yaa Wẽnnaam nonglem yell wa. Fo yaa n pa rat Wẽnde, n pa nonga zagl yẽ la ãmba a gom ninga sẽn gomda yẽ yaa Wẽnnaam nonglem yelle. Fo me na yaa n kelg yẽ tɩ f sã n data Wẽnde pa ne mosã bɩ rɩk t'a mosã tɩ tɛmã yaa tɛm yaa tɛm bedre gom zugã kɔa tẽm neera gom zugã yaa gom zug sẽn yaa bedre tɩ yɛmb fãa sob n kelga gom kãngã n dat fo m kẽ Wẽnnaam sẽn na n yɩ b rãmb nonglmã pʋgẽ. Yaa woto mos tɩ b yãk tɛm nam su tɛm nam toor-toore moẽmba peoogã ka ned fãa sõsame a yẽ me sẽn na n kõ vẽenem ninga d naagda taaba n kot Wẽnnaam n kõt bãngdbã tɩ Wẽnna kell n paas b bãngre la Wẽnna kɩ tɩ bãngrã me naf b mensã la naf zamaana tɩ Wẽnnaam sã n sak Wẽnna yao bãmb me yel-sõmde kota Wẽnnaam tɩ sẽn watɛ bɩ a neerã yɩɩg woto tɩ woto me alhamdulillah d pa tõe n paoog tʋʋmda kɔa tʋʋmda alhamdulillah tʋʋmda yaa sõma la ãdem-biig tʋʋmde rat n bata t'a yɩ sõma n yɩɩge tɩ ãdem-biig sẽn kẽngd taoore n sã wã sẽn na n lebd poore tõnd me tara tẽeb tɩ Wẽnd sã n saka sẽn watã na n yɩ sõma n yɩɩg woto. Ninsaal tʋʋmdme ba fo sẽn maan nidg pãng to-to me pa tõe tɩ pid gill wa ãdem-biig yaa ãdem-biig bal kɔa kɩtame tɩ yãmb me sẽn wa wã n wa zĩnd tʋʋmda pʋgẽ rasmã tãabã y sã n wa yẽ tɩ zĩig ning n keoose bɩ yãmb me maan sugr bala tɩ yaa ninsaal tʋʋmd kɔa wala la ges sẽn yaa sõma wã la d bas sẽn pa manega bad sẽn pa maneg fãa yaa sẽn na bas yaa tʋʋmd n pa manegɛ tɩ d bas tʋʋm-kãnga yaa gomd n pa manegɛ tɩ d bas gom-kãnga yaa yõgenega zĩig la yɛl pa manegɛ d basd yẽ la ges sẽn yaa sõma wã wala d yɩ neb sẽn na n get neere la d lut wẽnga n get neere n sãyegd neere la d lut wẽnga la neb n be be n pa woto wã neb n be be tɩ bãmb sã n yẽ neere bãmb luta neerã la b sã n wa yẽ wẽnga nebã fãa na wʋm wẽnga a bãmba rẽmb yẽ pa nin-sõmse neb sẽn sãyegd wẽnga n lut neere bãmb pa nin-sõmsde nin-sõmsã bãmb luta wẽnga la b sãyegd neerã Wẽnna ket tɩ d yɩ woto yella tõnd me kota Wẽnnaam n kõ tɩ zãma wã gilli nebã sẽn wa ne laafɩ woto Wẽnna lebs b laafɩ Wẽnna kell n baas tʋʋmdã me ne laafɩ Wẽnna sõng tɩ sẽn wata yɩɩg woto d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas dĩinã pãnga kom sɩlg ka tall f meng ka Wẽnna kell n paas dĩinã pãnga Wẽnna kẽng ne dĩinã taoore Wẽnna yõgd lislaambã sũyã ne taaba Wẽnna paasdmã biirã ne taaba d zamaana fãa sẽn yaa Burkina Faso Wẽnna kẽng ne dĩinã taoore Wẽnna zẽk dĩinã Wẽnna paas dĩinã pãnga d leb n kota Wẽnnaam n kõ tɩ d zamaana tɩ Wẽnna rãneg zamaana laafɩ yãmb fãa la sẽn mi zamaana bee zu-loees pʋgẽ la pa lig ned baa yen tãa ye bala Wẽnnaam yeela Qur'aana pʋgẽ tɩ ãdem-biisã tʋʋm la Wẽnnaam dɩkd n yaooba d la yaa tõnd me tʋʋma la Wẽnnaam sẽn dɩk n yaood tõnda tɩ rata ne tõnd bala tõnd me tuub tõnd me ne Wẽnnaam sʋka tɩ tuubi la d manegd tʋʋma tɩ d sã n manegd tʋʋma Wẽnnaam me na toeem n kõdo idan tɩ Wẽnd pa toeemd sẽn be ne nebã rɩla nebã meng toeem Wẽnd pa toeemde sẽn be ne nebã rɩla nebã mengã toeem yãmb sã n toeem n dɩk na-kẽnd sõngo wẽngã satame la sã n ket n be wẽngã pʋgẽ me wẽngã paasda la Wẽnna sõngdo tɩ zamaana gãan laafɩ Wẽnna sik yolsgo la neemã d zamaana pʋgẽ tɩ kotame tɩ Wẽnna sõng zamaana zãadba tɩ bãmb me zã zamaana ne pʋ-peelem la tẽeg telga la basem yam la Wẽnna zãagd fãa ne wẽnga yilla wankata taame tɩ d pʋsd y fãa gilla barka d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna maan d gũudum n de taasd sẽn wat yaa yella Wẽnna wilg taaba ne sũ-noogo Wẽnna kell n maand d vʋɩɩm barka la a maand d pagb barka maand d koamba barka maand d arzɛgsã barka la a baasd fãa gill baas neere wato naagd fãa Firdausã pʋgẽ n yaa Wẽnnaam yolsg zaka n yaa neemã zaka sẽn yaa laasr arzẽna walhamdulilah rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rag n yaa lislaoongã kibɛ ne yãmb sẽn dag n paam na n kelgd ne universalité l'islam.net. حي على الفلاح.